Azul fell-awen ɣer timugent n 101 tamsirt s teqbaylit i teqbaylit, i kenwi d kennemti. Awal n wass-agi ad t-id-nawi ɣef tseftit. Mi ara d-nemmeslay ɣef tseftit, d ameslay ara d-nawi ɣef umyag. D acu i d amyag? Amyag d awal ur nelli ara d isem, ur nelli ara d awal ilelli am yemqimen, tizelɣiwin, tinzaɣ, tisɣunin. S umyag i d-nessegzay tigawt n kra, d acu iga neɣ d acu yeḍran. S umyag i d-nessegzay addad n kra, ɣezzif, meqqer, wezzil, mellul. Ma wwiɣ-ken s aḍris Tibbit i d-yura Salem Zenia deg Tafrara, awalen am yezgan, ɣummen, msutraren, mlalen, skefkufen, yettali, yefferkekkin, yezzin, yettekksen, d-yettarran, mɣin, wejden, wigi mačči d ismawen, mačči d tizelɣiwin, wagi d amyag. Amyag d sin leṣnaf. Amezwaru d amyag amagnu, wagi neskan yis tigawt. Deg umedya, d acu yeḍran, d acu iga kra, iga walbeɛḍ. Deg umedya, mi ara d-iniɣ ečč, azzel, kker, lmed, ali, yella deg-s wembiwel. Dagi d tigawt. Ṣṣenf nniḍen d amyag n tɣara, wagi yeskan-d addad, amek iga kra, amek yella kra. Deg umedya, imẓi, imlul, imɣur, ifsus, akked wiyaḍ. Mi ara d-nemmeslay daɣen ɣef tseftit, ad d-nemmeslay ɣef wudmawen. Anwa umi yeḍra kra? Anwa umi ara yeḍru? Umi yettmeslay? Ɣef umi nettmeslay? Wigi akk merra i d udmawen n tseftit. Llan wigad yettmeslayen ɣef yiman-nsen, am nekk, nekkni, nekkenti. Llan wudmawen i wumi nettmeslay. Kečč, kemm, kenwi, kennemti. Llan wudmawen i ɣef nettmeslay. Wagi d netta, nettat, nitni, nitenti. D aya i d udmawen i yellan di tmaziɣt s umata. Ulac udmawen nniḍen. Daɣen, mi ara d-nemmeslay ɣef tseftit d umyag, ad d-nawi awal ɣef yiwṣilen. Amek ara ẓreɣ ma yefka-yi-d walbeɛḍ amyag? Amek ara ẓreɣ wi d-yemmeslayen neɣ anwi d umi ttmeslayen neɣ ɣef wacu ttmeslayen? Deg umedya, ma nniɣ-d ččiɣ, anwi yeččan? Nudan, anwi inudan? Ɣlin-d, anwi d-yeɣlin? Ɣas akka yettwafham wawal, d acu? Deffir wawal nessen anwa i d udem i ɣef nettmeslay neɣ i wumi nettmeslay. Amedya, ma nniɣ-d ččiɣ, d nekk i yeččan. Rseɣ, walaɣ, twalam ɣ-agi nrennu? D wagi i d-yeskanen, wagi i d awṣil n wudem i d-yettmeslayen, i ixedmen neɣ i wumi yeḍra kra. Llan yiwṣilen i nrennu zdat wumyag, llan wiyaḍ nrennu-ten deffir. Kra n wudmawen nrennu-yasen zdat akked deffir. Yiwen yiwen. Ifeggagen n wawal, n wumyag, ma nerna-yas awṣil zdat, wagi d nekkni, nekkni neddem, ners, nuli. Netta, inuda, iwala, iddem neɣ yeddem. Nettat, tuli, tufa, tura tabrat. Twalam dagi, iwṣilen-agi zwaren afeggag n umyag, zwaren s amyag. Yella wanda awṣil irennu-d ɣef ufeggag n umyag. Am umedya amezwaru i d-fkiɣ, uliɣ, nekk, eɣ, uliɣ. Nitni ulin. Nitenti ulint. Melluleḍ neɣ mellulit. Twalam iwṣilen-agi nerna deffir ufeggag n umyag? Llan iwṣilen nrennu sdat akked deffir. Deg umedya, tuliḍ. Tuliḍ. Kenwi tulim. Kennemti tulimt. Han di tfelwit-agi ad twalim akka deffir, yura s uzeggaɣ. D wigad-agi i d iwṣilen merra n tseftit. D nitni i d-yesskanen win iwumi neɣ ɣef nettmeslay. Mi ara d-nemmeslay ɣef tseftit daɣenni, ilaq ad d-nemmeslay ɣef waskanen. Di teqbaylit, tmaziɣt s umata, nesɛa sin waskanen. Askan d acu-t? Wagi d tamuɣli nesɛa wakken ad d-nessenfel, neɣ wakken ad d-nessken, neɣ ad d-nemmeslay ɣef kra. Askan amezwaru d asendeh. Mi ara s-iniɣ i walbeɛḍ ad yexdem kra. Wagi qqaren-as s tmaziɣt, di tektabin n tjerrumt, d isem-is anaḍ. Anaḍ d awal d-yusan si tmaheɣt, ineḍ s tmaziɣt, efru ṛṛay-ik. Ad tefruḍ. Ad tesnedheḍ kra neɣ albeɛḍ. Yellan weskan nniḍen i d-yettmeslayen ɣef wayen yellan neɣ yezmer ad yili. Amezwaru d ayen yeḍran ifuk, wagi qqaren-as izri, iɛedda, yezri. Yella wayen ara yeḍrun, wagi qqaren-as urmir aḥerfi neɣ imal. Yella wurmir aḥerfi d ussid. Ad t-nwali akk, ad t-nesqerdec akk yiwen yiwen, amedya. Yella wayen yebdan zik, nettales-as-d. Yebda, u mazal nettales deg-s, nettɛawad-as. Wagi qqaren-as urmir ussid. Imal d urmir aḥerfi, wagi d urmir ussid. Yella wayen daɣenni, ma nebɣa ad nemmeslay ɣef tura, lawan-agi fi nettmeslay akkagi, acu nessexdam? Nessexdam urmir ussid-agi, ayen umi nettɛawad, nettales-as, nrennu-yas di tazwara-s a, neɣ la, neɣ aqla, neɣ aqel, akked ala. Yiwen si wigad-agi. Bac kan ad nettmeslay ɣef tura d acu la iḍerrun. Twalam, teslam-d? D acu la iḍerrun. D acu iḍerrun? D acu la iḍerrun? Neɣ ala iḍerrun. Hatan d acu d askan i nesɛa di tmaziɣt. Tanemmirt-nwen, ar tamsirt nniḍen.